Nessiwer nhar-a x ijj n lmuḍuɛ muhim ṭabɛan, ithemma Arrif, ithemma Irifiyen s kulci. Ad nessiwer x baɛḍ lḥaqa'iq, ad bdiɣ ad ssiwreɣ x ci ḥaja x Ibeqquyen. Li'anna teẓram din ijj umedduker-nneɣ zi Hulanda, aqa-t gi Hulanda, gi Roosendaal, Muḥemmed Ameẓyan, mmi-s n qa'id intifaḍat Rrif 58-59. Aqa-t ruxa netta i yeǧǧan d lemqeddem n ijj n lmurekkab dini d amziday gi Roosendaal. Igg ci n lmaqala, issiwer x Ibeqquyen, ijbed-iten s ijj n cckel qadḥi, issiwer x ci n ttaɛwiḍat, Hulanda ixeṣṣa ad tṭaleb Ibeqquyen s ttaɛwiḍ. Wa zzuɣ ak-ssiwreɣ cwiya nhar-a بأسلوب حضاري جدا. Ad as-mreɣ cwiya min ɛnan Ibeqquyen, awwalan, ad as-mreɣ cwiya ci ḥaja n ttarix, ssneɣ rubbama qa netta ira itegg ttarix u lǧuɣrafya gi Fas. Rubbama iɣfer x mejmuɛa n lmuɛṭayat. Aytma d suytma, ad adfeɣ mubacaratan ad ssiwreɣ ci ḥaja x Ibeqquyen. Min is-tekka kalimat Ibeqquyen? Bakawaṭis. Lbakawat. Tuṣifa wanitin u sent-isemman Ibeqquyen. Ibeqquyen qa lqa-nni u din teǧǧi, lqaf-nni u din teǧǧi. Ibekkuyen aw Bakawat aw Bakawaṭis. Lism wanitin ḍerqen-t Lyunan. I t-iḍerqen x Ibeqquyen d iwret-a Hérodote, lmu'errix lyunani aw liɣriqi, li'anna Lyunan liɣriq, grec. Tin d imezwura i iḍerqen x Ibeqquyen tewṣif Bakawat aw Bakawaṭis, ksin-t Rruman, u tunsab g ijj n mejmuɛa n lmaṣadir, tunsab ila Rruman. Li'anna Rruman ɣar-sen muɛahada ag Ibeqquyen, muɛahada ḥusn lǧiwar. راجعوا كتاب إبقوين نبش في الذاكرة لصاحبه عبد العزيز طليح. S lwathiqa manaya. وثيقة معاهدة حسن الجوار jar Ibeqquyen d الإمبراطورية الرومانية. Li'anna Ibeqquyen ira ṭṭfen البحر الأبيض المتوسط إلى حدود قبرص. Ta Qubrus. Chypre, aw Chypre, is qqaren. Yeɛni lǧuẓur-nni n البحر الأبيض المتوسط, Malṭa, Sardinya, qrib ira ṭṭfen-tent Ibeqquyen. G ijj n lɛahd qabl lmilad. Ibeqquyen ira ɣar-sen nufud gi البحر الأبيض المتوسط, isaɛed-iten bac ad ntazɛen اتفاقية حسن الجوار ag الإمبراطورية الرومانية. U din wathiqa tdullu x min qqaɣ amyanc. Nniɣ-akum iǧinin, ɣrat lktab-nni n Ɛaziz Ṭelliḥ, إبقوين نبش في الذاكرة. Dak-s icara manaya bidiqqa min d-qqaɣ rux nec. U ɣrat فوق هذا وذاك تاريخ شمال إفريقيا n Charles-André Jullian. Charles-André Jullian, d afransis. Qabilat Ibeqquyen ira dak-s tijara muzdahira, ṣinaɛa muzdahira, u ɛalaqat ijtimaɛiya muzdahira. U tta'thir n manaya iqqim ila ḥedd l'an qaɛ. Ibeqquyen mutafettiḥin aṭas. Ɛad rux. Qa yemken ad tɛeddiḍ ag Nnubiya, gi lwesṭ n ddca ag Ibeqquyen, u ak-issiwer ḥedd. Ɛad rux manaya iǧǧa g Ibeqquyen. بخلاف قبائل أخرى g Arrif. Tijara, ṭabɛan, ira aqa-t ɣar-sen muzdahira, aqa-ten x rebḥa, tɛamalen ag mejmuɛa n dduwal, din tabadul tijari, din Busekkur ira teǧǧa ḥaḍira, temɣar, madina temɣar. Ira dak-s mina. Lfiniqiyin wami ira d-ttasen tawin-d sselɛat-nsen, ira tbeddan gi Busekkur, tbeddan gi Bades, tbeddan. Qa tinna d imukan n lmarafi lbeḥriya, mi ira tbeddan Lfiniqiyin. Lfiniqiyin qa ṭabɛan ur ssiwren bu tmaziɣt, Irifiyen ɛawed ur ssiwren bu lfiniqiya, walakin tɛamalen s ddexxan. Xmi d-itadef uɣerrabu, iwwi-d sselɛat, itadef-d, sruɣan lɛafit. Ṭṭaḥen ḍawa l'ahali, les indigènes, ṭṭaḥen, indigènes. Ṭṭaḥen aplayat, srusan-asen Lfiniqiyin sselɛat-nni, nitni ɛawed ttawin-asen ɛawed sselɛat i ɣar-sen, timǧarin, neɣ lmuhim, tabadul tijari i la yeǧǧan. Muqayaḍa. U din bu tneɛcin, din muqayaḍa, sselɛat ag sselɛat. Cek tewwi-d matalan remraḥ, niɣ tewwi-d, ma ssneɣ, niɣ tewwi-d tixecbin, niɣ tewwi-d lmuhim, teqqen-i, lmuhim, sselɛat. Ɛawed ttawin-ak nitni ɛawed sselɛat-nsen, ticnakt. يعني كان هناك ازدهار تجاري مهم جدا ag Ibeqquyen gi lweqt-nni. Ira ṭṭawan rebḥa, ɣar-sen Iɛerruba-nsen, mizi ggan traḥen Spanya, traḥen Qubṛus, traḥen Ljuzur, traḥen Lburtuɣal, traḥen ḥetta madinat Faṭima, gi Português, gi Lburtuɣal. Qa din tamdint gi Lburtuɣal, qqaren-as Faṭima. Niɣ Faru, madinat Faru. Nniɣ بأن ra ǧǧan مزدهرين تجاريا، مزدهرين صناعيا. Ibeqquyen ira deg-sen أجود وحدات لصناعة الخمور. Tiẓewrin, ur ǧǧint qaɛ. Wic umkan nneḍni, طبعا rux din تحولات جيومناخية, ur qqim ci manay-nni, qaɛ idurar, rekḥeḍ, anẓa walu, kada, tazeggaɛt, deg-s isennanen, kada, ur qqim ci manay-nni. Walakin ssawreɣ rux aṭas zeg wami ssawreɣ آلاف السنين. Ira dinni صناعة الخمور، صناعة الجلود، dinni rgebẓ, dinni jjir, dinni مجموعة من الوحدات صناعية g Ibeqquyen. صناعة سفن gi Busekkur. ميناء Tiqit. Ira din lmina gi ij umkan qqaren-as Tiqit, tabeɛ rux حاليا i النفوذ الترابي n Ḥeddar Rwaḍi. Ira din Baradiru. Ira din Spalmadiru. Spalmadiru mani iṣennɛen iɣerruba. Baradiru mani إصلاح السفن. السفن الشراعية. السفن الشراعية طبعا. Ira din aṭas n ṣṣinaɛat ḍhant-id ɣer Ibeqquyen. ماذا يعني manay? يعني ظهور طبقة برجوازية gi lweqt-nni g Ibeqquyen. تمتلك الأسلحة، تمتلك الأموال، تمتلك النفوذ. Ibeqquyen ira teǧǧa إمارة. إمارة Bakawaṭis. Tanti nessawel rux anect-in qbel ma teḍher rux إمارة Nkur, neɣ إمارة Ɣmara, neɣ إمارة, qbel ma d-iḍher manay. Ad ɛdiɣ cwiya التاريخ الحديث, neɣ التاريخ aneggaru-ya, أو ما يصطلح عليه, amek inna David Hart, inna-k عصيان قبيلة بقيوة. I t-isemma gi lektab-ines. عصيان قبيلة بقيوة, x Bubackit-nni, d Ḥafiḍ-nni, d kulci, lmuluk-nni rux lɛalawiyin. Lmuluk lɛalawiyin ur ten-d-isqarben qa Ibeqquyen-nni ɣer Rrif am-nni kmer ira itɛic, ira yeǧǧa مستقل. مستقل nican x السلطة المركزية. Ur itxeǧǧiṣ ḍara'ib, ur sen-itic walu. Cetkan zeɛma Iglenziyen, iruḥ aqa, inna-k Muḥemmed Ameẓyan, inna-k xelli d Hulanda تريد التعويضات, tarzu التعويضات, sxettsen Ibeqquyen التعويضات i Hulanda. Ak nxeǧǧeṣ i cek a Muḥemmed, ak nxeǧǧeṣ i cek. Ɣa iri d argaz wa ak newc التعويضات i cek, yalla. Iri d argaz am baba-k wa. A Muḥemmed Ameẓyan. A mmi-s n Lḥaǧ Sellam. Wa iri d argaz ak newc التعويضات i cek. Yalla. Xaneɣ tehwid ruxa cek s lmaqal-nni قدحي. Ak cek tfeqdeḍ lmiṣdaqiyya-inek am tekmer. Dewred lemqeddem n temzida gi Ruzendal. Mayemmi qaɛ manaya? أية انتهازية هاته؟ أية أنانية mana zzmara, a ṣaḥbi? Tufid min ɣa tecced niɣ? Tufid min ɣa tecced zeɛma niɣ? Cek d mmi-s n rramz. Mmi-s n haram g Rrif. Mmi-s n linsan iqud ثورة 58 59. Ar uneggaru cek ad d-tewred d rfqi n temzida, lemqeddem n temzida gi Hulanda. Itteḍḥa cciṭan. Itteḍḥa cciṭan gaɛ. Ak iṣenṭen ruḥ, ak iṣenṭen qa tfeqdeḍ lmiṣdaqiyya, tfeqdeḍ rramziyya, tfeqdeḍ xelli d rramziyya n baba-k qaɛ. Ak iṣenṭen a ṣaḥbi, ak iṣenṭen. Acek tehwid s lmaqal-nni qa Ibeqquyen, qa wadin, wala ssman-nni قدحي جدا, ur t-ɣriɣ nec qa nnan-ay-t-id wa, qa nec meǧǧa t-ɣriɣ ur ssineɣ ad t-xedmeɣ ak nhara. لحسن حظك ur ɣriɣ bu lmaqal-nni turid cek. لحسن حظك. Mačči taf nhara taf herkeɣ-c. صراحة، walakin ur t-ɣriɣ ci, للأسف الشديد. Ɣa min d-ay-d-ssiwḍen imeddukar-inu gi lxaṣ, nnan-d qa min din, min din, wa ur ssineɣ min tennid beɛda. Ad azuɣ lǧarida-nni n Lmasa mi turid, ma Laxbar, ma manay-nni, Laxbar n Racid Ninni, lmuhim. Ad azuɣ. Ad ẓreɣ min din turid. Xac tjawbeɣ. Tblukiḍ-ay gi Facebook لأن لا تتحملني. Ur tzemmeḍ ad ay-tḥemmleḍ. Lianna nec beddeɣ gi Rrif, beddeɣ x ubrid-inu. Cek tzenzed baba-k. Tzenzed. Raḥ cek gi Hulanda, dina d lemqeddem n temzida, Da asent-tegg ddin, min da asent-teqqar, tessawar asent x fara'iḍ lwuḍu'-nni. D wenni netta Muḥemmed. Wenni netta. Necc d imeddukar, ssneɣ-t mliḥ, necc ssneɣ-c mliḥ. Necc ɛemmas ma ẓriɣ cum aggad gi lḥayat-inu annect-inek. Ixdem-ic Ilyas Lɛumari, iɛder-ak abrid, ticcen-ak dinni ci n 8 melyun rux ar mqeddem n temzida. Mqeddem n temzida d lefḍiḥt. Qa ta ur ǧi d lmihna ta. Ta ur ǧi bu d lmihna ta. U xli d ṣṣaḥafa-nni تتطفل عليها. سقطت سهوا x ṣṣaḥafa. U ɛemmas ad tirid d aṣaḥafi. Waxxa turid melyun maqala. Qa min dak d-iqqa Ḥmed Yunes. Seǧǧay mliḥ. Amuk as-inna Muḥemmed Cukri Ɛebdelkrim Ɣellab, inna-s netta ma ɛemmerk tkun katib, ma ɛemmerk tkun riwa'i, waxxa tekteb melyun riwaya. Irqef-it nican. Ibeqqu-yen gi lɛam Fargata, meɛruf, نؤرخ بالأحداث. Arrif ikmer it'arrax s laḥdat. Lɛam Fargata, lɛam jjuɛ, lɛam ufaḍis, lɛam iqebban, lɛam nt'arrax s laḥdat g Arrif necnin. Gi lɛam Fargata, Fargata d ijj n ssafina d mɣar, muḥemmala s mejmuɛa n sserɛat, kada, ibeqqu-yen isuḍas ijjen g Buḥam. G ijj umkan, qqaren-as Aɣyur. Min ɛedda dara Yusef Aɣyurin, din ijj n playa qqaren-as Aɣyur. Maɣa playa-nni qqaren-as Aɣyur? Li'anna aɣyur ssasen xas lefnar g ujenna, aɣyur-nni iddewwar. Am falura n Rmuyi. Tsemma amci n Rmuyi, am lmina. Aɣyur iddewwar, ireǧǧa taguyt. Aɣerrabu yudef-d. Itɣir qa d Rmuyi, ɛad rux playa-nni qqaren-as Aɣyur. Min ɛedda dara Yusef Aɣirin cway. Qqaren-as Aɣyur, li'anna wenni xas issasen lefnar, zeg d-sulin, ad d-suli jeddes n ijj umeddukel-inu, itweffa mu'axxaran gi Bilbao. Ireǧǧa d argaz n, as-qqaren tḥenjaɛt-nni, ttuɣ isem-ines. Zahrawi, ma Zahari, Zahari. Ɛla ayyin. Aɣyur-nni sḍewwaren-t dinni gi playa-nni. Qa ɛad rux qqaren-as Aɣyur, i playa, ɛad rux tsemman-as Aɣyur. Yudef-d uɣerrabu-nni, kecḍen-t ibeqquyen. Wa kecḍen izgin, kecḍ, ur ǧi ci ibeqquyen wa t-ikecḍen, usin-d Izebzafen, usin-d iwdan zi At Qemra, usin-d zi Bni Ɛebdellah, usin, li'anna imɣar uɣerrabu-nni aṭas. Qa din Fargata, lɛam Fargata, din lɛam n Kunca. Général Kunca. Ta ɣas d-dewreɣ men beɛd, li'anna wa d ijj n tetbit ibeqquyen bi'anna ɛad asyadu lbeḥr. Lɛam n Kunca. Général Kunca. Min d-yuri Muḥemmed Ameẓyan. Sseknay-t-id, walakin ad kemmreɣ live ɛad itɣaɣaɣ, ṣaraḥatan. Sseknay-d lmaqala-ines. Rux, mubacaratan, sseknay-t-id gi lxaṣ. Jeddes n Sami, Samit, d netta i isuḍen g Buḥam-nni, mi zi d-yudef uɣerrabu-nni, mi zi d-yudef Fargata, caṭi Aɣyur. Sseɛd-inem a wečma, argaz-inem, lejdud-ines udfen ttarix, kcem tudfed ttarix, netta yudef ttarix, شكرا لك. Wečma-nneɣ Samira Lzhari. Wami d-yudef Fargata-nni kecḍen-t, bdan, rux-nni bdan duwal urubiya ttcetkan i Ɛebdelɛaziz, i lbalaṭ Lɛaziz, i ttcetkan. Wagi liṭar wa, tectka xli d Hulanda. Li'anna Hulanda kecḍen-as iɣerruba-ines, nettat, Hulanda, Spanya, Fransa, Inglaterra, qqaren wen ɣa iɛdan sin, imma ad ixeṭṭes rrusum jumrukiya neɣ iraḥ. Aqa min gin ibeqquyen gi lweqt. Ur ǧi ci ira tqaṭaɛen iɣerruba s ddra. La, xeǧǧes bac ad teɛdid. Min yeǧǧa gi lɛalam, rux ax tgi qanat Swis. Matalan, ax tgi Bab Lmendeb. Ax tgi Lbusfur, Turkiya, jan lbeḥr Laswad d lbeḥr Labyaḍ Lmutawassiṭ. Marmara, jazirat Marmara. Ax tgi mejmuɛa imukan gi lɛalam manaya. Txeǧǧes da teɛdid. Aqa min itweqqiɛ, aqa min gin ibeqquyen. U txeǧǧes yac ak nekkes aɣerrubu, yac nkecceḍ ak nekkes manaya rux-nni, aqa lqerṣana i mi teqqan. U ɣas teǧǧi lɛalaqa jar n lqerṣana ibeqquyen ag ma yusemma bi lǧihad lbeḥri, iri ǧǧan g isla. Lmuriskiyin, wenni weḥd-s. Yeɛni lmuriskiyin ara zzun ad gen dewla. Gi lweqt-nni. Ibeqqu inna-c: qa-k ad tɛeddid xeǧǧes, u tɛeddid ci awd ad ak-nekkes min ɣak. Mara u texsed ad txeǧǧes ci, ad k-nejmeɛ ɛla cckel d aɣerrabu-inek. Ibeqqu inna teǧǧa qabila yuḥsadu-ha. Ḥesden-t aṭas lqabayel nniḍen, ɣasen lasliḥa, ɣasen tinɛacin, ɣasen ḍhan ṭabaqat burjwaziya gi lweqt-nni, twajam ɣasen qqan-cin s tmaziɣt, wa hakada. Tumi tusa lḥemla n Bucta Lbeɣdadi, u lḥemla n Bucta Lbeɣdadi tesbeq-it lḥemla n Lemrani. U dammen-t, u dammen-t. U dammen-t Lemrani, ɣermen-t Ibeqquyen. Yeɛqeb afas. Ɛla adrajihi. Men beɛd fekkan, ruḥen, fekkan, nnan-as nessekk ad neg ḥemla d mɣara, nebda njemmeɛ lqabayel zi Fas ḥetta ar Ayt Wayaɣer, ḥetta, lmuhim, bac ad naẓ lqabila-ya tani. Ibeqquyen. Dewret ar David Hart. Dewret ar ijj n lektab nniḍen d aspanyu, qqaren-as El Carne del Toro Salvaje. لحم الثور الوحشي. Dewret ɣas lektab-a waniti. Akum it'akked min qqareɣ. Ɛla ayyin Bucta Lbeɣdadi, lmuhim, istaṭaɛ ad ig majazir caniɛa, ɛanifa, gi lqabila-ya Ibeqquyen, ra teǧǧ aqwa qabayel Rrif. Aqwa qabayel Rrif birummatih. Raɣm xiyanat. Ɛebdelkrim Lluh gi Rrwaḍi iga lxuṭba, inna-asen seǧǧem ɣa gita wa, seǧǧem gita. U ttaqat ci, gi tebrat-nni n Bucta Lbeɣdadi, qa inna zun ad ccen Ibeqquyen. Win iɛaḍ-iten Bucta Lbeɣdadi, wwin-ten Awejdir, Awejdir, ccuyux n qabilat Beqqiwa, min kemmren ddcurat-nsen qaɛ imɣaren, wwin-ten din, nɣan-ten s kulci, ifret ijj. Zeg Zemmuren qqaren-as Marzuq, Si Marzuq. Tigi ifret-ten weḥd-s. Tnufa ijj n temɣart deg Ujdir. Tigi iɛewren. Ɣasen, nɣan-ten s kulci, ad ẓẓazen, ag lasliḥa u ɣasen ci, ṭaq, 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 salan akid-sen. Beɛda mejzara, Bucta Lbeɣdadi, awren iḥamucen, timɣarin di, awren awduz. Awduz, aduz illa din, dwari d aduz dinni, lḥaram n Abi Yeɛqub Lbadisi, lḥaram n Ccix Uduz Lḥessuni, wa din deg umkan-nni nɣan-ten. Ɣasen nasen din i dewwren imrabḍen-nni, d lmaqamat-nni, d lḥaram-nni, idewwer qaɛ ddmayat. Axṭar jarima, lholokost, tewqeɛ deg Ibeqquyen. Men beɛd udayen g Alimanya n Hitler. Ibeqquyen u ǧǧi ɣasen nasen wa, niɣ s lklayt, Ibeqquyen skemḍen-ten. Lholokost, lholokost, nican min dakum deqqa. Ad nessiwel x manaya mliḥ. Ɣa imanaya s larqam. Ad nekcef ttarix-nneɣ bac ad nbedd. Bac ad nessiwel s iri-nneɣ d azegzaw, bidun ɛuqad. Qabilat Bni Yeṭṭef staḍfen Ibeqquyen li ḍarf li aktar min sana. Ɛailat i yawren ar Ayt Yeṭṭef, Ayt Yeṭṭef d Ayt Bufraḥ. Nitni i yestaḍfen ɛailat kathira zeg Ibeqquyen awren ɣasen. U staḍfen-ten li aktar min sana. Yeɛni s lmakla-nsen, s kulci-nsen, s tarwa-nsen, s temɣarin-nsen, s kulci. Amma inni yawren Sebta, inni yawren Lǧazair, inni yawren فحدث ولا حرج. Inni yawren Lǧazair ومن أشهرهم Ḥeddu Lekḥel. Ḥeddu Lekḥel ira yeǧǧan qaid i lḥukuma rrifiya, bariz jiddan u tayyar, u awwel tayyar qaɛ gi tiers-monde. Wenni baba-s qa yawreɣ ar Lgzayer, zi Bucta Lbeɣdadi. Awren ar Lgzayer. Iga meqha, Café des Pirates, gi Wehran. Ira qqaren-as meqha lqaraṣina gi Wehran, lqahwa-nsen. Ijmeɛ-d tinɛacin, iwwi-ten.